Esta, que esta tiene truco, ¿vale? ¿Cuál es el truco? El de la mendruco. Diferencial de V es 1, porque yo lo valgo. Pero esto por 1, ¿no? Creo que es un 1 metido. Y lo que lo voy a decir o no. Derivada de U, 1 partido X. Integral de 1, X. Entonces, U por V menos la integral de V diferencial de U. Y fijaos qué bonito queda. Pues queda X por 1 partido X, que es 1. ¿Cómo ha quedado? Primero que me lo explicaron, digo, ¿eh? Uy, ¿no está la gorda por aquí? ¿Dónde está? Aquí está. ¿La hago o no la hago? Venga. Esta. Bueno, esta facilita. Elevado aquí por seno de X. No tiene nada. Una tontería. Bueno, venga. U igual a seno de X. Diferencial de U igual elevado a X, ¿no? Porque elevado a X. ¡Me ha saludado! Que luego dice que no me va a saludar. Si me da sustituto. La derivada del seno es el coseno. ¿Vale? Y la integrada de esto es elevado a x. Entonces la integral sería u por v. Lo voy a poner así. Elevado a x por seno de x. Menos la integral de v. Diferencial de U. ¿Qué hago yo con esto ahora? ¿Me lo como con pavo o qué? ¿Qué hago? ¿Qué cambio? Yo lo voy a hacer como si fuera la de arriba, ¿vale? Ahora mismo estoy cansado, no se me ocurre otra cosa. Uso el método dividir en cera, tengo un problema, lo divido en parte. Entonces esta integral sería u por v menos la integral de v diferencial de u. Fijaros que queda. Elevado a x por menos seno de x. El menos lo voy a meter aquí. Y fijarse lo que queda. Integral elevado a x, seno de x, integral elevado a x, seno de x.
Para que se vea bien. Esta integral es esto menos esto. Sería menos elevado a x por coseno de x. El menos afecta a esto también. Menos la integral de otra vez lo mismo. Mira. Y mi padre me dijo, Paco Medina, se pone A. Ay, pero ¿por qué A? Porque me da la gana. Esa letra mola. Para que lo viéramos. Nos dijo, menos A pasa al otro lado como más A. Más A más A, 2A. ¿Cómo? ¿Tú? No, va, es un cambio de. ¿Cómo cambiar esto por esto? Vamos. Que en vez de poner esto, pone A para que no quede tan. Tan masacota ahí, sea más fácil de despejar. Pero ya está. Entonces A, que es la integral, es elevado a x por seno de x menos elevado a x por coseno de x partido de x.